Televîzyon, televîzyon. La nê, nê televîzyon sadece, sadece veyve ra, bo mi ra, veyve ra to roşan ay waşt. Nîya. Înternet ko maya cik beno keno înternet. Edo maya Leyla çekeno înternet. Heyfe, heyfe ayo. Maya cik beno. Bo mi ra her, herê Husê Xîntî gina bi laro. Na Leyla ma xelesna. Ma ant kamera bo mi. Ha, bîtya. Bîtya veyve de xo rê sawana ya, tu çim yo? Ew vano ki veyve tu tenya, ew ayrı tenya roşeno. İnanmış ne bana? Mustafa. Ha. Yani baba, ez başka tenî nîyo. Tamam. Yani en kazak yani, yo televizyonu bibînî. Da artık da. Ne, ne? Yo, çiko weş keno, ta heme cay to biraz. Ti qîmişê mi bena nîyaş? Mi înternet, înternet. To înternet nêdano. To înternet nêdano. Tamam. Çend tey golikê tu, hele vaj. Golik ma kem çinê, golik ma, mina qisey ma. Mo çiçî esto? Qisey mi çinê. Her çinî yo? Herê mi çinê. Bo mi ra her esto. Berfîn vindir ha, ez to bikişîya. Berfîn baba çengel. Sen oraya git, biz sana bakalım. Sen oraya git. Berfîn vindir ha. Allah Allah. Babam. Ercan. Baba. Ercan. Baba. İlekten bana. Ez, ti ancena? İlekten. Ti ancena? Şş, kam banco? Ez, ez. Ez, ez. Ti ancena? Ez. Ti ancena? Ez. Hele Allah, ben vin, vin, vin. Ben çekeceğim. Ben çekeceğim. Bo mi ra, tiya de şekilî seyr kena çi weş, mi rê duayî nêkena? Xeyrê şima de şekir ya nik mi dî. Çira? Ti ma xela ra hes nêkena? Nê xelo mi rê pîs e. Mo sawi yo? Sawi yo, îşiqa çimdê min ê. La mi xay bo mi ra, ê jî desayê ma yê da. Ê tu çim yo? Ê tu çim yo? Bo mi ra. Tu do şe jû kurd bi to emeliyat kerd? Be, nêbe. To vada o çax. To amre yeşil xat vece nê kulîye xo do şire bigirî. Bo mi ra jû zew dano to ro, nêgafina o kulî yeno to ro. Doğru düzgün. Biya. Hoca Zazayo da. Babamdan bak. Buna miro mez geri zekalı. Anne. Tu canceno ha, her alay. Anne. He? Kerşi dana miro, kutuka kuza. Ben de ona vurarım. Hatu herî şerî xelesna, o etiye vana. Bo mi ra. Ey sandık, ningî bî yüze qayığı. Ano anê ha, anê berî herî bixelesnê. Ma boka ocaxê hem fotoğraf makine qul, çi kor bo. Vî pîr qediya. Hacî Çawîş jor dame. Her gina bilaro waqit o ke. Ama tu tam vatan, tu vatan kurtarmış kerdin. Salak cenî. Bira. Nîyaj, ey ma tu qisey bikin, boş ver. Ferhat'la Mehmet çok komik. Abo mi? Baba, ay, yemin içerim o fotoğraf. Nîyajam, ti halê xo ra memnun a? Leyla, o tarlanın ortasına uğra. Leyla, tirkî qisey mek, makine xerpina, geri zekalı. Evet, ha, pek keynam, kesa vana. Edi civani, edi civani. Tamam, ez bonê, tu şo nîyajat, ti jî bonê. Ney xo verek, ney keyna mina. La, bigê da bo mi ra. Bo mi ra. Waqito ke yeşil kart çinê bî, to mi rê amê vatê îlac bigê ya. O çax komutan rind be, bo mi ra. Waqito ke bandê şima Hacı Hacikî mantî kamera, o çax rind be. To Hacı Hacikî estê çinê nika? Çinê da? He. Ereba, bo mi ra, ti haldê xo ra memnun a nîya? Nîya, ereba. Allah'a çok şükür. He, tabii ya. Şima o simaqêr haq kar, şima o veşaye, veşaye. Şima lolikî ardîya pê, şima kamî xelesna ca? Hebo mi ra. Ewa ve Meryem ze bixarîyo. Yemin ederim mi ra va şo dewi, mi ra taksî dewi. Çima, çima to ra va, zûrî meke da. Valla verê heftê mi ra va. Ecel pas. Bo telefon akeno nika. Ecel ak. Tamam, ak, ak telefon. Ek telefon xo bidin. Kamera mamera goş mi. Ya ma ziwanê ma qisey kim. Çim yo şima? He, bitiya. Merhaba telefona. Hêganê merhaba to rê. Merhaba. Tewro sera şî? Valla ewro şîyo suke. Şî kotî? Doktorî. Şî doktorî. Cer amê muzeyê Zazayî yo. Ti amê muzeyê Zazayî? Ha, şî uca. Ti amê. Weş bi? Wulay weş bi, bero. Tamam, tamam. Tarîhî eser falan çinê ca bi. He. Wulay ma fotoğrafî motoğrafî ancî. He. Îşte Zeyno herhalde yanlış bilmiyorsam çine da bi xo ra. He. Çine mankeno. Bunu eski meski eşya bî. Tamam. Çine xo da xo ra. Bunu. Paç. Paç sûr kulo belek. Çi, ti vajî ti deqê. O çina weş ma arê kard bi? Ha, wulay ya. Mi ser o çiçî yazı nuşt bi? Çiçî yazı kard mi ser o? Wala nika. Zazakî bi, Tirkî bi? Hem Zazakî hem Tirkî bi yanî. Bin Cor Zazakî bi, Tirkî bi, corê. Corê ci Zazakî bi. Aferin. Tabii ya. Ma kamî mi? Ma Zazayî mi. Tabii ya, ma Kirdasî mirdasî nîm. Eyvallah. E. Peki, baş... Ber bi Tirkî ma vaj, bak kamera xerpîyena. Şuca, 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 şuca xalon hete, to bancî parayı bidî to. Wini parayı dan. Berfin. İki tane ver. Tamam, ta tu şuca. Bir, iki, bir tane. Xo to rê di tenî parayı. Şuca, her alay. Şu. Her alay. O tanesini de. Ha şuca. Tirkî. Onları da. Onları da. Şuca. İki tane al. Gel. Ta uca roş Tirkî ma vajo. Roş bo mi ra. Kamera xerpîyena. Dana waro ya, tabi tene. Ha, şu xalon vera roş. Berfin. Nê çend tenî? Yo, dede, xîrî, şaxer, pes. Aferin lan. Îbo, dukandê mi ze en weş çiçî weştê to şi? Yo, hiç. Aa, en weş o çiftli qirme. He. Ya da hani silah milah bi, e weş. Bir de o radyo plak esto ya. He. O fina. Eyşe, ti jî. Eyşe, suret to nîyamo da qisey mikera. Îşte bula ê weş bî. He. A, dewa ma jî weş ama mardim mahf kare. Dewa ma se bîya? Çeşmey ser o, îşte devlet falan çîkare. He. Aw barda? Aw ki bîya tayê. He. Ya masay çinî yê. Masay şî sîyo karo bin. Ewla ya. Milete aw ser o cîyê xo kena. Tuwaletî çinî, tesis çinî. Çi, namê îno çi, zifqarê nezo çi bî? He. Zifqarê tetoyî bî, çi bî namê îno? He. Zifqarê tetoyî îno tuwaletê xo weş virasto ci. Reza ku olamıyor. Reza olamıyor. Wa ma mekrê mi xaye. Ez ci rê vano. Bo mi ra. Herhalde Ramzan Şerko jî vazdek de Çeşme La ser o gazino virazeno, raşt a? Ne ki? Tamam, wa virazo. Ha, de o vano nizo. Çi biviro? Lokanta, mokanta. Lokanta, içkili, içkisiz. İçkisiz ya. Do, do bişimi. Ha, wala, do da rind o wala. Tamam. Yanında bir, yanında soda. Kenara soda. O işte. Kenara baş, bu maşira xerpîyen, zazakî kelîme mi? Tamam. Ya, sekrê pirdî virazê ya? Yunus pird da vano ka. O zaman daha beno weş. Daha weş işte. Nika herhalde Baran bize vermiyor. Oturmalık için ca karo. Qandê roştene. Qandê roştene işte. He. Ama dewicê ma aynen şirkete ya. Ele gelin şu ay bir zahmet. Ama ti kamera antenî. Ya to nîyano terîyo da. Şima buna meyancê bakalım. Na zewcneye yoksa bekar a? Zewcneye yoksa tamam yo. Tamam. Öyle mi? La çila, da ma pêra kewtîm dûrî bo mi ra. Şima cor me ma amêm cêr. Eyşa. To çewcegî bo mi ra. To çi halê çewcega? To xezîne ya. La qa meymanê to ame bo ma amêm ma rê jî biterne bê. Bûrî, kotî ra bûrî? To werdî xezîneyê de, hele bû. Şima, nê pir ho şima werdê? Desiyena mi ra vaj bakalım. Ti mi ra memnun a, memnun nîya? He? Ama to vato ke vêşî ma rê yardım nêkeno, şarî rê yardım keno. He? To nêva? To vato ma ra pirpar nêerînno. Şo şer ra yeno. Berfîn. Vay, çe mangê? Çe herê? Ju hero, motosiklet? Ju golika? Vaj sermayê ma di bizêkê, jû nalika, jew golik o. Hevê qar o, hevê qotik o. Berfîn. Ti çi birmenê la? Hera alay. Tamam, dakika. O Türkçe, Zazakî, ê ke Zazakî nêzanê, îno nîyanceno. Mesela Şükran nêzana. Ti zana se vaj. To ewro mar kişto, raşt a? Öldürdüm. Niye öldürmeyeyim? Yılan öldürdün. Kara yılan. Evet. Ama kara yılan 2 metre boyundaydı. Zehirsizmiş. Ne atı be? Onun görevi fare yemekmiş. Zehirsizmiş ha. Yok canım. Zehirli olsaydı ısırırdı sizi vallahi. Paramparça. Nasıl öldürdünüz? Önce Fatma mı vurdu, önce sen mi? Beraber attık. Ha, vallahi. Bayramın içerisinde. Galatasaray Eskişehirspor'la şey. Eyşe, tu çocuğu xezînay ha. Eyşe, ya tu manê nêternayet ya wina habîra ha wina. Ne vardı? Senin ne var? Murat abi. Ana, ana. Ne yapacaksın sen Fırat'a? Eyşe, abo mi. Tiya vana ez amo çiftlik. Hewt mancê gurtî amo ja. Ez bişkî becer kirî. He? Leyla. Leyla bo mi ra. Simerê çar mengu xizîna. He? Berfîn neyse. Allah Allah, bu qarîno. La Leyla xezîna wa. Tuwalet xerpîya, hindik mi va diyar û cîyê xo mekrê. Qeçka ya cor kar cêr xirayê pêro batmî vallahi. Kanal tıkanmış mı kanal? O şu internet var ya. Şima rê afiyet bo. Hey, ew zûr keno, 40 xirar şima. Ya ayıp o, ayıp. Suçu to yo. Suç jê da diyar şey cîyê xo keno, o jêr bizim çiftlik. 30 dönüm arazi vengo. Kaç? Dat, çiçî o Berfîn? Çiçî ra? Tiya video xerepnena, hera. Çiçî? La Zazakî vaj. Tiya se kirê? Çiçî? Fotoğraf bancî. Bancî vaj. Bancî. Raşt a? He. Ti meyancî o se bo? Îlem ti ra bancê yanî. He. Yoksa hûnê tu nîno. Hûnê tu nîno? Raşt a? Tiya vaje bancî. Fotoğraf bancî. Bancî. Çiçî bancî? Fotoğraf makinesi. Ê kamî ya, ê kamî bancî? Ê kamî? Sera, şim se kirê? Şim se kirê la? Mancî şita? Ê mancî şita se wa şita bêjî. Meş, meş dosa. Wila salak cenî. Tu zaten herişan yeş ya bakarız ne ya tiya vana. Seyredebilir miyim? Bakalım hele. Görüntüyü seyredelim. Hele bir daha. Kapatın. Çi? Eyşo. To roj va kiloyê pirpalî 2 milyon o. Raşt a? Baba. He? Beni çek. Ela vindi vindi. Vizê tawaya mi vîrî. Vizê mi va banê to veşa bo mi ra. Dewar mi kar sever mi va berî torî gibi çiray. Leyla ney go. Hona kila. Ne biçim? Bir sefer. Devam ki Berfî. Bardacı. Teslim olun. Bo çêna mi çar. Salak çêney mi çar de para day to. Birinizi öldürürüm valla. Eyşe. Mi va belkî banê to veşa. Teslim olun da. Doktor amca. Ha, pê goş tutun. Tu sima var da biçim. Ona merhem verle, bir de bunu. Ya mi va belkî banê to, mi dewar banê torîk peyser açarna. Mi va bêrî, jar jo mêrdek her ra ravêrd. Teslim olun. Va Eyşe va mahala var da. Ama bu kadar oldu. Va solo var da. Hı? Valla ju uca. Va ban nêveşa, va Eyşe solo var da uca. Raşt a? Anne, baba, ben. Tu var da. Misafir bi duma. Yani şey, Olmaz artık. Ama sarna belediye bunu keyse çöpü şima arê kena. Dunya. Silo arê kena. Sulu yara zaten o. Bulaşıcı. Tamam. Hadi xatir de şima. Öyle sohbetê Zazayî qezîya. Yayılır her yere. Berxudar be.